Esta batería son las que utilizan los sistemas de alarma. Entonces, ¿cuándo reemplazarla? Cada 2 años. Si mi alarma no falla, oye Freddy, que mi alarma está sonando, el tablerito empieza tit, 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 y luego tit, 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 y luego tit, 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 tit. Cada cierto tiempo necesita un reemplazo de batería. Entonces así van a saber. Si su teclado hace ruido a lo tonto, batería. Si la compran conmigo, envío a toda México. Si la compran en otro lado, no me llamen porque no les voy a decir cómo cambiarla. Y también hago servicios a domicilio en Michoacán, ¿sale? Y Zona Ciénaga de Chapala. Entonces ya saben cómo solucionarlo. Hasta la próxima. Y si ustedes son del interior o de otro país, compren su batería, tírenme un mensajito y yo les digo cómo hacerlo. Si es rápido, de a free. Y si ocupan más soporte, ayuda, pues hay con una propinita que me den, la hacemos, ¿sale? Hasta la próxima. Adiós.